Time is a luxury we don't have, so we've got to take a highly risky step. Your mission is to fight your way through this area, passing through the canyon as fast as possible to reach the other side. The canyon connects the town with the location where the Liberator crashed. It's the shortest route between the two points. Heavy fighting has recently taken place here between our troops and Afrika Korps units, which are advancing in pursuit of retreating British forces. The canyon is important for the Germans, as it is ideal for rest and regrouping before their next assault. You should be aware that citizens of nearby towns sometimes raid the battleground. They're divided into two factions. Fortunately, at this moment, pro-British freedom fighters are present in the canyon and its vicinity. So, gentlemen, you're taking the shortest route and the most dangerous, but time is our enemy. So hurry. Okay, Freunde, Operation Heat is noch nicht vorbei. Für die kommende Mission muss ich allerdings nochmal die Waffen tauschen. Das heißt, das M1 Garand weckert. Sowie die ganze Munition, seht das? Da hab ich en ganzen Haufen dabei. Weg damit. Und jetzt brauch ich die Sniper. Die hat nämlich der Harris gehabt. Weg damit. Der kriegt dafür mein M1 Garand. Damit kann er auch umgehen. Pass auf. Jetzt. Das heißt, der kriegt jetzt diese Knarre. Seht das? Mitsamt der ganzen Munition. Damit er was zum Schießen hat. Und ich, also Siegfried Hirsch, nimm stattdessen das Sniper, das Springfield-Gewehr. Mit der ganzen Munition. Und dann tät ich sagen, wir starten. Damn it. I was hoping we wouldn't run into the enemy. But this is war, so we'll just have to improvise. Okay, willkommen in der Wüste. Es geht nämlich weiter mit der Operation Heat. Die Mission ist noch nicht vorbei. Jetzt kommt nämlich der Schlangenbiss. Und zwar müssen wir ans andere Ende der Schlucht. Das Problem ist, es ist ziemlich weit schon. Und mittendrin natürlich die Nazis. Wer sonst? Und wenn ich mich recht erinnere, dann steht da vorne ein Panzer. Allerdings ohne Panzerbesatzung. Seht ihr, da ist er. Das Problem ist, die Panzerbesatzung ist allerdings in der Nähe. Und die dürfen nicht da reinkommen. Ja, pass mal auf. Ich probier mal die Rambo-Methode. Moment. Ich bin der Fahrer. Folgen! Männer einsteigen. Ja, geh weiter. Jetzt fahr ich mal da um und tu alle abknallen. Wenn's geht. Weg, da sind schon. Da sind sie. Freunde, schießen. Na gut. Ein bisschen was hab ich abgekriegt, aber gut. Das geht ja noch. Da park ich mal. Moment, Männer. Hier bleiben. Da bleiben. Ja, hat denn der vielleicht irgendwie ein Medikit? Nicht, gell? Diese blöden Nazis. Nix haben sie dabei. Ja, pass auf, jetzt kommen da gleich irgendwo Gegner. Und ich glaub sogar ein Panzer, oder? Und deswegen brauch ich den Panzer, um den Panzer zu zerstören. Pass mol uff. Ich geh mol e bissel spionieren. Hey, ihr Wüstennazis. Wo san dann die? Na, schau der mol. Wo der erste? Na gut. Der war e bissel knapp, gell? Aber vier Tote. Wie schaut's dann aus? Alter. Oh Gott, der Panzer. Schnell weg da. Der meint, wenn er mich erwischt, dann gibt's Hackfleisch. Jetzt muss ich nämlich schnell in den Panzer rein. Pass uff. An Bord. An die Hauptwaffe. Schnell wenden das Ding. Da is er schon. Geh weiter, du Panzer. Und ein Schuss und ein Treffer. Ja, da schau her. Ja, das war doch super, oder? Tät ich sagen. Ja, sag's mal, Burm. Laufen wir oder fahren wir? Wir müssen allerdings mit einem Fahrzeug umgehen. Das heißt, wir müssen fahren. Das hilft nix. Folgen! Klar doch. Ja, geh weiter, steig ein. So, Mann, der is zu Fuß laufen. Und natürlich immer fleißig speichern. Und man überlebt es nicht. Ja, schön. Eine Grillfeier in der Wüste. Ja, du ich. Hier bleiben. Im Auto bleiben. Wenn ich das richtig seh, dann steht da noch einer. Aber nimmer lang. Feind in Sicht. Oh. Zweimal in den Rücken. Kann auch entzücken. Ja, und sonst? Keiner mehr da, hä? Erst einmal. Aber da kommen noch welche nur. Die Mission hab ich noch in schlechter Erinnerung. Moment. Wie schaut's denn aus? Oh, schau, das an. Das ist ein scharfer Schütze. Meilenweit vorbeigeschossen. Moment. Vielleicht in der Hocke. Weg das. Beim 100. Mal getroffen. Immerhin. Ja, haben denn die? Moment. Ein Medikit, ja, da schau her. Sehr gut. Ein Schlüssel, ja, den brauch ich nimmer. Den kann er schenken. Eine Panzerfaust. Ja, kann ich dieses Ding mitnehmen? Dafür müsst ich allerdings meine Thompson wegwerfen. Oder jemanden geben. Ja, pass auf. Das wird ein bisschen kompliziert. Folgt mir! Geh mal her, Bomber. Ja, du Depp. Der kriegt jetzt meine Thompson. Wenn er Platz hätt. So, Neo ist dabei schön. Bist du blöd? Wirf das weg. Das kann er gar nicht tragen, warum nicht? Schau dir diesen Krempel an, was der dabei hat. Einen Kompass, den braucht er gar nicht. Ich kann ihm leider diese Knarre nicht geben. Scheiße. Ja, gut. Machen wir's anders. Ja, Rücksicht, ach so, da kann ich nix rein tun. Das heißt, ich wirf die Knarre weg, das hilft nix. Da brauch ich allerdings die Munition auch nicht mehr. Schau mal die so. Ich hab ein ganzes Munitionslager dabei. Ich bin ja schlimmer als der Rambo. Dafür nemm ich eine Panzerfaust mit. Weg das. Hey, sag mal, Bomber. Nehmen. Verlass dich auf mich. Nimm die Panzerfaust. Negativ. Was heißt da negativ? Pass auf. Folgt mir! Harris, geh mal her da. Ja, der mag auch nicht. Jetzt hab ich diese blöde Granate. Die wird da behalten. Ja, der Kumpel ist schon so voll, gell? Schau diesen ganzen Krempel an. Lauter Granaten. Ein Wahnsinniger. Jetzt halt. Ich nemm nämlich die zweite. Pass auf, Männer. Hier bleiben. Jetzt halt, weiter geht's. Mit der Spritztour durch die Wüsten. Denn da vorne hat's dann meine Panzer. Oder zumindest einer. Und er kann ein bissel lästig werden. Feind gesichtet. Wer schießt da? Ja, da oben schön. Ui. Der Mann schießt nimmer, ha? Den hat soeben das Hirn rausgehaut. So mal. Diese blöde Sau. Ja gut, warte mal. Da war ich schon ein bissel zu demoliert, gell? Schlecht für die Gesundheit. Das heißt, das Spielchen nochmal von vorne. Ich hab den Deppen grad getroffen. Aber jetzt halt. Sichtkontakt. Weg. Ein MG-Nest. Jawohl. Mitten in die Schnauze. Allerdings hampeln nur noch zwei umeinander. Zwei so Hampelmänner. Denn wie wir wissen, Ein Hampelmann kommt selten allein. Ich sehe sie. Oh Gott. Da hab ich gut vorbeigeschossen. Wie aus dem Lehrbuch. Ist weg. Oh. Sichtkontakt. Sichtkontakt. Der Mann, der sieht nix mehr. Aber wo ist dieser Panzer? Panzer ahoi!